joto lukurokni thanibo sing omo haijorabo sing belaino sakno haikaba sini jotoni sakmango sing belai maintenance khainani nango je tabuk tini haijorabo je 11 jon patient je positive manjakmanibo sing kirinani ko korei jotono government ni rule haikaba government ni je guideline abono follow khlaidi tei kami amchai rogobo haino je lockdown ni bagui je government rule khlaimani je declare jakmanibo abono at least sing maintenance haikaba follow khainani nango social distance haikaba bazarago thangtanibo sing social distance sing maintain khainani nango patient tini haijorabo je patient 11 joni bagui je positive manjakmanibo sing jotono suri layana especially sini dofani bagui tei sini tiprahani bagui sing joto mansak jorati government bahaino abono take care khai tongo belai kheno naikoli tongo sing wananani kokrei sing suri lainai tei kaisa hangkang kai amo hai jara lockdown ni period janija kamibo janija amchayo sing jara 14 days ni bagui home quarantine rahajak manibo sing abono strongly maintenance khlaya hangkai teibo wanama singcha hekeba kinima singcha sini bisingongui thangano aboni bagui sing at least abono sing maintenance khlainani bagui ang jotono no kobong mong nargo tei father hawa tongnai borok bahaina kabang jala kalaijak tong government abono step nawi tongo aboni bagui kokrei sikla sikli hekaba student rok takbo kasajak tongo borona bo government topnani bagai ane kabuni everyday hekaba sal tongo te notification ri tongo abno bahaina kam kai follow khlai kang ka belaina sanai jara sokpaijak hekaba lama ba phai tongko hekaba phainai biskango jara sini hawa thangi kasajak boraki Philippine rokno bang kobok nai norok bahaino 14 days ni bagai je home quarantine abo je sajak mani norok bahaino janija nogo belai khena oro 14 days ni bagai je home quarantine rejak mani bo sing nogo no tong khangka belai parabo sing ngama haibu khnawo 14 days tabo kami hekaba boni kabangma jaiti gustini nok roga berayo aboni bagai sing belai krima singsa jorabo sing abono seriously sing abono maintenance khainani nango kai abono ani koimong tongnai sing khano nijini ba khana asuk durbol nei wansuyaboi hekaba sing sini je tinini 11 jon corona virus positive manjakmani jorabo sing kirilayaboi joto mansak sing government ni je follow khainana tei sing suri layana sing janija social distance abno sing maintenance khlayana tei jara tipra hasteni hekaba tipra hani joto politician hekaba political jara leaders tongnai rok bahaina o crisis ni jorabo hekaba tabuk hai jorabo wanama singsa krima singsangui tongmani jorabo sing sak bai sak misunderstanding bujilaima phermani bagai si omo haijeng jal sokpayo haipana ang kobok nai jara aboni clear saiman jaboi aboni background na saiman jaboi haina social media phayoi ang politician political leader hekaba ang politician ni sakna jara introduce rui tonai ra directly ani bumung jara mention khlaioi ani against allegation to sanai rakna ang humble request khayo at least aboni aboni tothona naboi kok sakangka belai janai karon joto mansak jara tuina khasigui chuba lai tongo jotono janija mansak jara tui khlaiye jotono saktari tongo aboni bagai kono ekta misunderstanding ongoi samang derai thangtanibo haika bujilai mani phertanibo jeng social media phayoi haika ba social media wo thangai potre por sanani abo sing belaino wan songnani nango aboni bagai ang jotono no kapoknai honorable joto sini respected
jara social worker respected jara political leaders respected jara sini ononno NGOs leader tongnai rokno changamo hai crisis ni jarabo to obo corona virus ni against je lockdown government je declare manibo sing bahike abono maintenance khlaioi bahike sing cooperation khlai sing tongui mano corona virus ni jakni sing bahike katiui tongui mano aboni challenge jeng jotana cooperation khlainani nango jotana subanani nango aboni bagai yang tini jaratei naroni thaniwa abono koboknai paithakni ani humble request tongnai jara 14 days ni bagai home quarantine jara sen khlaijaknai rok pathokjaknai rok please norok abono follow khlainani ongthong norok abono maintenance khlainani ongthong norok nogono 14 days norok nogono tongnani kamibo dugano thangyaboi